1812 ел. Французларға ҡаршы һуғыш. Урыҫ менән башҡорт тотҡонлоҡта. Әйҙә хәҙер гренадер. Гренадер. Әйҙә хәҙер кавалерист. Кавалерист. Туҡта, туҡта. Әйҙә хәҙер артиллерия. Артиллерия. Туҡта әле, арҡа ҡысып китте. Етәр, ултыр шунда. Мин хәҙер киләм. Эй, ҡара әле. Нимә был француздарҙа логопедтар дефициттамы әллә? Ә һин нимә, урыҫмы? Нимә? Ярар, шаяртам, мин тешемде таҙартам. Мин аты урыҫмы? Эйе. Аты һин Святославмы? Юҡ. Ярополкмы? Юҡ. Алевтинамы? Нисек кенә теләһәм дә Алевтина түгелмен шул. Был ниндәй стереотиптар ул, ә? Мин Игорь. Игорь? Эйе. Аты минең братан Игорь. 24-тә етегә Игорь. Минең маҡсатым Игорь. Мин торам урында Игорь. Ә һинең исемең нисек? Минең исемем Тимер. Аты минең братан Тимер. Ярар, ярар, иркә. Әсәй, Улым. Улым, мине шул тиклем тиҙ алып киттеләр. Хатта бәлештәреңде лә биреп өлгөрмәнем. На, улым, аша. Ниндәй бәлештәр? Һин ҡайҙа киттең? Нисек инде ҡайҙа? Был һиңә беренсе юлы түгел дә, был һиңә Париж. Күрше Әлфиә лә минең менән килгәйне. Әллә ҡайҙа башня төҙөп маташалар. Тиҙҙән Әлфиә башня була тиҙәр. Ярай, улым, хуш. Әлфиә башня. Был нимә булды ул? Был минең атым булды. Аты оңайға был минең һарыҡ. Ярар, Атыл, һин минең яҡын дуҫ булдың, мә һиңә башҡорт ҡылыс. О. Бысрап киткән бит, йыуыр кәрәк. Йыуһаң йыу, йыумаһаң йыума. Жуйһаң жыу, жумаһаң жума. Урыҫ, Ау, минең һиңә бер һорау бар ине. ниндәй? Һин нишләп башҡортса һөйләшәһең? Һуң теге тапҡыр Путин әйтте бит, башҡорт телен өйрәнегеҙ, урыҫ телен өйрәнегеҙ тип, шуға һөйләшәм. Ә, миссия башҡорт? Зәйнетдин Зиндан. Ау. Һеҙ яңы камераны беҙҙең өсөн әҙерләй башланығыҙмы? Эйе. Ә унда тараҡандар бармы? Юҡ. Индерегеҙ һуң, беҙ унда нимә ашарға тейешбеҙ? Ярай. Ниндәй тағы яңы камера ул? Һуң башҡорттар бит күсмә халыҡ, камеранан камераға әҙмәт күсергә тейеш. Ҡара, ҡайһылай мин матур, Лакоста, Прада, бөтәһе лә бар. Ниндәй Лакоста, ниндәй Прада, ҡайҙан һиндә аҡса килеп сыҡты? Эй, Әлфиә, күкәйҙәр алып килгәйне, шуны буяныҡ та. Федерша күкәй тип һатҡайны. Күп кенә сыҡты. Ярар, улым, хуш. Әйткәндә һеҙҙе аҫырға йөрөйҙәр. Миссия башҡорт? Зәйнетдин Зиндан. Мин ятланым. Ятланыңмы? Атыу, мә һиңә мотивация, һөйлә. Башҡорттарым уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙа наҙандар урыҫ. Урыҫ, йомошоңдо бир, ятламаған. Урыҫтарға футбол кәрәк, футбол кәрәк. Арабыҙҙа ағастар күп, уларҙы бысыр кәрәк, бысыр кәрәк. Ғәфү итегеҙ, ғәфү итегеҙ, был нереально, нереально. Бар, ишекте яп әле, өрә бит. Камераны япмай киттесе, асҡысын ҡалдырҙы, бир бында. Ҡара асҡысым, ә? Бына һеҙ урыҫтар ҡыҙыҡ кешеләр. 30 йыл буйы башҡорттарҙы хеҙмәт иттерәһегеҙ. Эйе. Ә мине бит өйҙә йәш ҡатыным көтә. О, нисә йәш уға? Хәҙер 60 инде. Былай саф ҡына яңы хат килде, 7-нсе бала тыуҙы ти. 30 йыл өйҙә булманым тиеңме? Эйе. Һинең балаларыңмы? Эйе. Анализ эшләткәндәрме? Ниндәй анализ? Ә мына мине. Мине. Мине өйҙә минең Ефросинья көтә. Минең Афродита. Минең Елизавета икенсе. Минең Анджелина Джоли. Һеҙҙә лә балаларығыҙ күпме әллә? Юҡ, мин яратып ҡына йөрөтәм. Улым, нишләп һин ағас тәтәйеңде француздарға йөрөп йөрөйһөң ул, ә? Йөрөмә алышҡай. Бала саҡта ҡысҡайным, шуны бүләк итте. Ҡайҙа ҡараймын? О, яҡшы. Бир минең уйынсыҡты. Юҡ, бирмәйем. Ялҡыттығыҙ, мин һеҙҙе хәҙер аҫам. Нисек инде һин беҙҙе аҫаң? Һин беҙҙе аҫһаң да, был һуғышта еңмәйәсәкһегеҙ. Нисек инде еңмәйәсәкбеҙ? Беҙҙә Европалағы иң көслө армия. Ә бит беҙҙе бала саҡтан көсөрткән һәм һыра еҫле шампунь менән йыуалар. Нисек ошо халыҡты еңергә булды? Беҙҙе бала саҡта шампунь менән йыуҙылар. Беҙҙе ошондай ағас менән йыуҙылар. Беҙҙә иң көслө милли лидер Наполеон. Башҡорттарҙа ла гел көслө милли лидерҙар була торғайны, ярар бергә бер. Тик беҙҙең әсәләр. Тик беҙҙең әсәйҙәр генә ниндәй бәлә булмаһа ла балаларына ярҙам итә. Ярар, улым, әйҙә ҡайттыҡ, мин һиңә аш һалдым. Француз була алығыҙ, ничек быны һағып атһың, ә?